oras marihita damang dainang ruang saporsion di bagasan goreng Tuhan Yesus Kristus pajumpa musidota guru gongo pe papahan di acara jetpek alai maripola doroso pinatol hasa di bata jumulo hita martanya Tuhan Yesus Kristus molati di basa rohanami Tuhan Yesus raham laman dongane hami nang jumulo di sirai hatam hami ungkap roh pikiran nami asa tarjalo hami mangula berpergi hatam di bagasan Yesus Kristus martanya kami amin. Dan kalau sabur siaon hatani debata di hita di hari Jumat tanggal 10 Juni 2020 tersurat di Rom 14 ayat 17 sampai ayat 11 sono madidok di sini. Aida ada si panganon manak si numun harajon di debata hati goran dohot hadameon dohot lasni roha di bagas atau di borbadia. Ai molo diului ho Kristus di si di halo mohon debata doho jala argaho di colma ido ago sahana ditah karwa sahabur saon ido tutu na di persoal hodo di hati hai ima taringok tu haramunon marhite si panganoni alani do lo jaluna sida persoal terlumomi masih Paulus tu halak Yahudi ido naneng di patorang si Paulus marhite turpukon unang gabe alani si panganon di gotap holong ni roha di bagasan dasida alani datungi alai hati gorani do sasitona hada meoni alani do bolo di bagasan hati goran cuma dibuan hati gorani di bagasan goluna ido nasito molo mardame cuma mardame akan amar soal masih jalangan masih urupan masih tukul-tukulan masih amin-aminan ido harajaun di debata molo marlasi roha di bagasan to di porbadia tu molo di jolma di bagas atau di porbadia marlasi roh do ai mardalam baibana di dalam hasil tongan ai minar mabuhina ala tikos do dari ulana dang marlobok tartona ala dang oleh bana papel hukum ala di bagasan hasil tongan do ibana langsung ni mana kita molo taului Kristus di si di halo mohon do hita jala arga do hita di jolon di jolma lani di hita kadonga sabusan di bagasan warni Tuhan Yesus Kristus sutung madabu hita tu si holam mamikiri si panganon perdagingoni holam mamikiri aka persoalan perdebatan mataringo tu aka naharamunon ni si panganon dohok nasing naibe lani ikon gumurang do hita bangulahon hati goran gumurang mahita bangulahon hadameon dohok lasino di bagas atau di porbadia ai bolo taulai saluhuna pasti di halo mohon debata mahita jala gaber garu hita zon hita di julu ni jolma ido sasitona ai nasa jolma na mangulahon hajahaton na holo papel uhum na holo mamikiri si panganon perdagion na gabe manggotap ima holongi di bagasangulu holan ahlan yaka aturan ido mabahen gabedang arga ido mabahen gudang aka persoalan terlumbobi ma na tabereng dahida sadiri itonga-tonga ni negara ton molo ta persoalan hodo mengenai rasu budaya dohot akan asing ne dohot aka agama ta persoalan gabi bada budu hita tu aka masalah alai gumurang mahita ima hati goran hasitongan hadameon dohot lasroha di bagasa ton di ido sasitongan nek sulota jala alanido dihitaka damang dainang hita saluhuna totong mahita mangulahon hati koran totong mahita mangulahon hadameon dohot laseroha asa di halam mohon demata hita dohot arga hita di jono ido edeta pitu rasul busiai ayat tu dada hulan si panganon narikun lain hanguluan di jolma tuna sahatani debata tadu haleluya dada bola si panganon alai hatani debata tadu hasit tongani do hati koran itu atau makamang tenang kita selalu nakaruang sabosya sotung madau kita pola memikiri si panganon perdagangan mana pola memikiri akta gabi madau kita tu hedonisme ima memikiri kesenangan tersendiri ni kota ingot do bahwa memang
dang si pangan ni narumikot datung naruhonon ropaning gabe dan mas kita dan gabe rikot si panganon ni dalang ropaning di bahasa utong alai unang gabe tarpatri do kita olan nama persoal kon taringot tu haramunon ni si panganon do takkan asin nai alai ikon gumurang baita maka tai taringot tu hati gorang asit dongan ada meo do lasiroi bahasa tu itu nata bereng akan ninga hurokot bahwa gudang do persoal alaniaka persoalan agama berbeda perdebatan yang ke agama do takka budaya do takka parasingan yang ke suku gabe budang akan terjadi persoalan alani do ikut taba tago dui ikut taba batu julu do kolong nero haidi bagasan atau kita kalau masa sosial terlahum matutong hati gorang ada meo lasenroa ai ido di halomo de mata do jala lausiro na arga di jolo ne soma amin martang yang mahita de mata Jehovah para siruana sumurung ido tutu Tuhan asa unang gumurah kami maparsoal taringot si pangalon taringot tu haramun taringot tu akka perbedaan di tengah-tengah parasingan di tengah-tengah ning nami alai naing matutu Tuhan gumurah kami magulon hati gorang hadameo tu las roh di bagai satu libur badia aidu dilang halo moko molo guloi kami molo ulahu kami jala idu na arga di julu ni jom atau batu habur syal nami jala pahit kami mangulahu ni asa totong kami mangulahu lo manuha di bagai sa Jesus Kristus matanya kami surau sak manuha amin.